Jonah nih kei cu a nungmi Pathian a biami ka si. Cucaah hi tilet le tisuar vialte hi keimah thawng in a tlungmi si. Rilipi chungah ka hlonh u law tilet a dai ko lai ti ai. An hlonh bak tilet a dai bak. Zeidah ka van lak duhmi cu si ti ahcun zei tuahmi dah na si? Kei cu a nungmi Pathian rian ṭuanmi ka si. A sining kha pheh lo tein a thih lai zongah a dirpi. Mah khakha ngapi paw chung i a nuntertu a phuanmi biatak si mah kha. Ngapi paw chung zong i nunnak a zuah khawhnak a hram a nunnak cu mah kha si. A sining kha chim ko. Tarsit lei Nineveh lei kal ding si Tarsit lei ka kalmi si Bawipa bia ka elmi ka si keimah hi ka hlonh u ti bak ko. Voih fung an zuh i amah nih ai zuh cu. Tuzan ah chim kan duhmi cu teinak hmuh na duh ahcun zeitik caan paoh ah ahodah ka si ti kha i hal lengmang lo. Ahodah na si? Thin a hung ding ah hin ahodah na si? Mi he ai si ding ah hin ahodah na si? Lih a chim ding ah hin ahodah na si? Khuachia hrin na si ahcun na lih chim zong a poi lo. Mi thil na fir hi khuachia hrin na si ahcun mi thil na fir zong a poi lo. Ahodah na si? Pathian fa na si na hngalh ahcun na ti kho hrimhrim lai lo. Hallelujah. A biapi taktak. Zahan zan ah kan chimmi hna cu thianternak kan chim hi. Nang le kei cu hi tluk misual kan si lio ah Fapa Jesuh thisen in Pa thinlung ah thianter cangmi Pathian nih mithiang tiah a kan ti cangmi Pathian mi kan si. Cu mithiang tiah ti cangmi Pathian fale hna nih cun ahodah na sin ti tikah kei cu Pathian fanu fapa ka si, mithiang ka si. Mithiang nih cun thur an duh bal lo. Mit kan thil a thian ahcun hmunthur lakah kan ṭhu duh lo. Cu ve bantukin mithiang kan si kan hngalh ahcun vawleicung thurhnomnak hi kan cungah keh kan duh lo. A kan duhter lo cu kan thisa a si lo, kan chung i a nungmi mithiang pa thlarau ruang a si. Hallelujah. Zeitluk in dah nan thian nan hngal maw? Nan thiannak hi zeitluk in dah nan thian? Jesuh Khrih tluk in nan thiang. Cu tluk in a thiangmi nunnak Pathian nih a kan pek. Cu thiannak cu na ngeih i mithiang ka si tiah naa hngalh ahcun na umnak paoh ah hin ahodah ka si? Bia ka chim liomi hi chim awkah kai tlak maw? Ka umtu hi teh mithiang nun he kai tlak maw ti kha na sining nai fian ahcun kei zong pastor, evangelist, tu pakua a ngei cangmi pa zeidah ka si awk a si ti kha kai fiang tuk. Kuak zu pa in, khaini hmawm pa in, biadawh lo chim pa in a vak ding ka si lo kha kai fiang tuk. Nangmah he i sik hi ka nautat. Nangmah he beer va din ṭi hi ka nautat. Zeicah kei cu vancung rammi ka si. Nang tah na si ve lo maw? Cucaah vawlei mi hna nih an tuahmi he an tuahmi va tuah ve ding ah khan i nautat nun Bawipa nih kan pe ko seh. Hallelujah! I nautat nun. Malaysia ram Pathian thei lomi mi hna lak in an tun len tikah Malaysia nih holh dawh lo an chim zongah nem te na chim khomi. An in rak hna zongah nem tein a let khomi. Ningcang loin rian an in fial hna zongah mithmai pat tein a um khomi. Jesuh nun kha Bawipa nih nan chungah chiah cang. Hallelujah! Cu nun cu Pathian nih thluachuah pek a duh tukmi nun a si. Cu nun cu Pathian nih aa zohthla tukmi nun a si. Ti hi chim loin ka um kho lo i. Tuzan zongah Jesuh nih a nunnak a pek chan pahnihnak kan zoh lai i pahnihnak Jesuh nih a nunnak a pek chan pahnihnak cu thiam coternak Rom a ngan panga a hme pakhat pahnih kan rel lai. Cun zahan ah kan relmi Rom a ngan pariat a hme 30 zong kha rel lai. Rom a ngan panga pakhat pahnih rel tu zeitindah um hnga? Kha zumhnak thawng in thiamcoter kan si ti cu zeidah nan zumh? Zeidah nan zumh? Ha? Zei zumhnak thawng in dah thiamcoter nan si? Fapa Jesuh Khrih nih kan sualnak vialte ruangah vailamtahnak ah a thi, vailamtahnak a thihnak in Pathian thinlung ah remnak a kan tuahpiak i Pathian nih kan sual a kan ngaihthiamnak kong kha kan zum i cu kan zumhnak ahcun thiamcoter kan si. Nan rel ciami kha van rel ṭhan diu zahan nan rel cang nain pariat 30 te kha nan hmu maw? Kha rel u. Thiam a coter hna ti cu um mei? Thiam coter ti cu um ma? A um awk a si. A khaukhih mi zong um awk si mu. Thiam coter kan fian khawhnak ding caah cun Lai holh a fiang deuh lo i Kawl holh a hau. Kawl holh in zei a ummi cu zei si tiah cun thiam coter cu biaceihnak zung holh si. Mah hihi thiamcoter kan cawng cang lai kan ti ahcun mah hi bia paruk hi fian a hau. Kan Bible ca i thiamcoter ti cu biaceih cang tinak si. Thiamcoter ti cu biaceih cang tinak si. Paul nih hin zeidah a hmuh tiah cun vailamtahnak cung i Jesuh thihnak hi vawlei sual biaceihnak a si ti kha a hmuh. Vawlei sual biaceihnak a si ti kha a hmuh caah Taya lu taya a kan cuai taya cuaitu cu ho? Yan nan deih ko. Ha? Sela taya lu nan duh lo si cun taya khan hau misual okay misual mi hi taya khan misual mi tada kan cuaitu cu ho Ha? How to si lai? Satan eh. Satan nih caza cuainak nui ngei lo. Tukforhnak nui lawng nei. Pa Pathian. Tea tu ci. Biaceih bawi. Jesuh eh. Bawi Jesuh nih vawlei biaceih awkah ka ra lo zeiti vawlei khamh awkah ka ra ti si lo mei? Jesuh biaceihtu si kho ti lo. Satan eh? Mah cu nan hngalh lo khawh ning cu aw mak tak ei. Tea tu ci misual mi bia a kan ceihtu cu biaceihnak nawl a ngeitu cu ho? Ho? Pa Pathian. Nangmah nih mipa pakhat kha taza na cuai i nangmah nih bia na ceih ahcun a sung lai maw awng lai? Ha? A sung lai ti? Sihni. Kanmah lei misual lei ṭangin Pathian a nawl peng. Kanmah lei ṭangin van in vawlei ah a rong ṭum hi kanmah lei ṭangin Pathian sinah a kan chimpiaktu hi kan sihni si. Kan sihni cu Jesuh Khrih si. Amah sin i a rami misual paohpaoh a luatter lomi an um lo. An luat dih. Sihni a leihpiak hna anmah nih. Pathian sinah sihni a leihpiak hna an luat dih ko. Asinain mi vialte a si maw? Vawleicung mi vialte a si maw? Amah sin i a rami lawnglawng. Tehte. Thiang Thlarau. Ka zul tau. Thlarau nih cun holh in chim khawh lomi aihramnak he Pathian kha a kan nawlpiak. Rom pariat ah um kho mu. Thlarau nih hin piangthar kan si khawh nak hnga ding, Pathian fa kan si khawh nak hnga ding, khamh kan hmuh khawh nak hnga ding hi Pathian hi he a kan nawlpiak i nangmah na pianthar khawh nak hnga na pianthar hlan paoh hi na chungah um kho lo i na leng ah na pawng tein na nu hmang in na pa hmang in na pastor hmang in nangmah ca hin thlarau he ṭap zungzal. Pathian kha an nawlpiak. Khamhnak na hmuh khawh nakhnga ding caah. Thiang Thlarau. Thiang Thlarau nih nawlpiak zongah Jesuh nih sihni leihpiak zongah sihni leihpiak sawhsawh nawlpiak sawhsawh in minung thiamcoter khawh a si ti lo. Biakhiahnak Pathian nih biakhiah Ka zul u. Sualnak man cu thihnak a si. Mi hi Pathian biakhiahnak. Bawi Jesuh nih taksa in Pathian a nawlnak zong nih khan minung he a kan khamh kho lo. Thiang Thlarau nih aihramnak he Pathian a nawl ahcun pakhat pahnih ca cu a si kho men lai nain mi vialte ca a si kho lo. Pathian nih bia khiahmi cu sualnak man cu thihnak a si. Kan sihni a ṭuanmi kan Bawipa Jesuh nih ka pa mi vialte an thi dih ko lai maw? Ti eh? Misual ka sinah um kho lo. Misual mi ka sinah um kho lo an thi dih lai ti. Sualnak man cu thihnak si. Luatnak lam pakhat tal um lo maw? Ti. Luatnak lam pakhat a um. Sualnak man cu thihnak tiah biakhiahnak ka pek cangmi, bia ka khiahmi hi a inn piaktu an um ahcun an ruat lai ti. Jesuh nih keimah nih ka inn lai ti. Hallelujah. Kan Bawipa Jesuh nih vawlei i a ron lio ah khan zeidah a ron hnawhchan ti cu nangmah le keimah kan sualnak sualnak man thihnak in piak awkah a ra i Luke a ngan pakua 28 nan rel lai i Nan hmu maw? Luke a ngan pakua 28. Zeidah zei kong dah si rel tuah u. Kha Jerusalem hau leng i a inn lainak kong le Pathian biakam Pathian nih a tuah laimi a tlin lainak kong kha an i ruah. Mi hihi vawlei cung i meeting ngan bik tiah an ti. Vawlei ah meeting ngan bik an tuahmi cu mei hihi Harmon tlang ah hin a si. Van lei in kuzale pahnih, vawlei in kan Bawipa Jesuh Khrih, observer in Peter le John le James an kai i tlang ah meeting an tuahmi cu vawlei misual khamhnak. Moses nih keimah nih nawlbia Pathian nih a ka pek i ka hruai hna i cu nawlbia cu an zul kho bak lo. Cucaah phung sernak le nawlbia sernak in minung khamh khawh a si lo i ka bei a dong cikcek. Elijah nih Pathian aw bak le Pathian bia bak kha ka chungah Pathian nih a rawn i a bia ning tein ka chim zongah an ngai hlei lo. Minung khamhnak ahcun ka bei a dong bak. Cucaah cun sualnak man cu thihnak a si, an thi dih ko lai. Sihmanhsehlaw an thihnak ai ah Jesuh nangmah na thih a hau ko an ti. Bawipa Jesuh nih ka thi lai ti. Jerusalem hau lengah ka nunnak ka pek lai ti. Cule cangka ceu nih a run thawk hna i van in aw rong thang i mai hi ka dawtmi ka fapa a si. Ka a cungah ka lung a tling, a bia kha ngai u a ti hna i Peter zong ai hmawt sual len kha. Bawipa a ṭha tuk mah khan inn kan sa lai. Nangmah ca pakhat, Elijah ca pakhat, Moses ca pakhat kan sak lai i hi ka tlang an kan um ko lai an ti. Peter nih a ti kha. Khakha vawlei cung i nangmah le keimah khamhnak kong i Bawi Jesuh nih bia khiahnak a si. Kan Bawipa min thangṭha ko seh. Cucaah sualnak man thihnak a simi kha nangmah le keimah nih kan in ding a simi kha Jesuh nih a kan in piak cang caah na sual ruangah hell na tla lai lo tiah kan chim. Hallelujah! Nihin ah zei bantuk misual na si kan hngal lo. Hngaltu cu Bawipa lawng si. Nangmah le Bawipa nih nan hngalh. Zei bantuk misual na si zongah Pathian zei rel lomi na si zongah lainawng a thi tein fa a thatmi na si sual zongah na sualnak man ah hell na tla ti lai lo. Na hell tlaknak ding Jesuh nih an khamh cang. Hallelujah! Sualnak man thihnak cu Jesuh nih a kalpi cang i nang cu mi luat na si te kan chim. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Sie. Tahchunhnak an chim tawnmi ka duh ngaimi pakhat cu ram pakhat ah tlangval Robert a um. A sual tuk fapa fangkhat. A pa hi biaceih bawi. Robert an tlaih, thong an thlak. Tedan an pek. Tedan an pekmi cu buri chung ah nan sat lai i ti chungah nazi pakhat nan thim lai ti si tedan kha. Zinglei nazi panga ah. A pa nih te an pek. An nu sinah a va ṭin i a pa cu na fapa cu na luatter ko lo ma fangkhat te kan ngeihmi cu a ti. Keimah nih cun luatter ka duh ko nain upadi nih a luatter kho lo. Te dan kan pek. Fapa hmanh a luatter kho lomi kalh ka sin a riak hlah ti. E a ti zung ah riak. Zan ṭim ah a tho i a biaceihnak angki aa hruk i thonginn chungah kal. Dahmei saupi ai ken i thonginn ah. Palek pawl nih a fapa chawnh a duh. Thaizing zingka panga thi cang lai mi si. Fapa chawnh lai an ti i innka an on piak. A vong lut i mei a hnih i ka fa tho ti. Tho. Na angki phoih. Na thong ta angki phoih. A thong ta angki phoih. A pa nih a angki biaceihnak angki a hrukter. A thong ta angki kha ai hruk i kal. A fapa bawhnak in a bok i kha ka fa puan don ka thon ti. He va ṭin na nu sinah ti. Dah mei a phek i ṭin. Ṭin zuahmah i thong in innka an khar. Thaizing nazi panga khuadei madei lo ah khin tetansa sungphet chet biachiah biakhiahnak an rel. Robert cu damia mithat a si caah biaceihtu bawi anih nih cu ni thla ahcun tedan a pek. A tedan cu buri chungah sanh i ti chungah hnim si nai pakhat. Atu ah a ming kan hmuh bantukin kan tuah cang lai ti. Thupthep buri chungah sat ti chung an hnim. Ti chung an hnim tikah cun an nazi pakhat panga an hnim paruk a hong cho. Paruk ahcun an khua ceu cang. An van chuah tikah cun a pa ma si Robert ma si a pa pa si ai. Elaw khua kan sual ei chuak lo an ti. Ruak suannak ah a ruak an suan i Robert cu angki nak kaden nak bawngbi nak aa hruk i rai. Tlaih ngah ti ma? A ngah ti ma? Ngah ti lo. Zei ruangah? A thihnak ai ah a pa nih thihpiak cang. Upadi nih tlai kho ti lo. Mah khakha thiamcoter timi a hmanthlak Baibal nih a kan chimhmi kha si. Cucaah tuchun ni caan ah hin Pathian nih na sual bia aan ceih ti lo. A biaceihnak cu a fapa cungah a tlinter cang i vailamtahnak caah sualnak man thihnak cu Jesuh nih a in cang caah nang cu na luat. Hallelujah! Ka zulh. Sualnak hi zat remruam. A hon zultu cu kan phu kan tawk lo pi. Na sual lo ti biakhiahnak a si. Na ding taktak cang atu hi. Na ding taktak. Na sual lo ti lawng hmanh si lo. Na ding bak. Mathai panga kau ta hmanh u. Mathai panga hme pakul. Nan hmu maw? Rel tuah u. Phungbia cawnpiaktu le Farasi nakin nan din deuh lo ahcun vancung pennak nan co lai lo ti. Hau nih dah chim? Hau nih chim? Jesuh nih. Phungbia cawnpiaktu le Farasi cu vawleicung mi ding tahnak ah sang bik cem an si. An ding taktak. Mah nakin na din deuh lo ahcun vancung pennak na co lai lo ti. Kan ding deuh kho lai maw? Farasi le Sadusi nak cun minung sinak in din deuh awk ṭha maw? Vawlei cungah Farasi le Sadusi nakin a ding deuhmi pa pakhat lawng um. Aho? Jesuh. Mah cu Jesuh lawnglawng Farasi le Sadusi nak dinnak a lonhtu cu Jesuh lawnglawng si. Kan van a ṭhatnak cu mah hi si. Korin kuat khat kha kau hmanh u. Korin kuat khat a ngan pakhat. A hme 30. Kan Bible ca lak i theology a thuk bik cem si ma hi. Kan Bible ca lak i mi nih a hngalh an i harh bak mi si ma hi. Nan hmu ma 30? Rel u. Dinnak kong cu um ma? Ha? Din tinak kong um ma? A um hrim hrim awk si. Ka zul u. Cucaah Pathian thawng cun Khrih Jesuh ah cun nan um i amah cu Pathian sinin a rami kan fimnak, kan dinfelnak le kan thiannak le kan tlatnak caah a cang. Dinfel kha ai tel hrim hau, kan thiannak ai tel hrimhrim hau. Mah cu a tawinak in kan chimh hna lai. Ka zul u. Jesuh Khrih cu ka dinnak. Jesuh cu ka thiannak. Nangmah hi zeitik hmanh ah na ding hrimhrim lai lo ti hi a fiang bak. Keimah zong ka nun chung ka ding kho lai lo ti a fiang bak. Asinain Pathian nih Jesuh ah a kan chiah cang caah Jesuh Khrih kan dinnak si. Zeitluk in dah kan din ti ahcun Jesuh tluk in kan ding. Hallelujah! Miding bak kan si. Zeitluk in dah kan thian? Jesuh tluk in kan thiang. Mah cu cun Pathian mithiang tiah Bible nih a kan ti. Miding a kan ti. Kanmah taktak cu kan ding ma? Ding hlah. Zoh hi. Tahchunnak kan chim. Mi hi nangmah. Nangmah ti cu sullam cu ka zul u. Pathian mithmuh ah minung cu zunput chung i tholung bantuk kan si. Makhi tholung khi na pakan tlang ah lan siau seh la na rawl ti na ei ngam le ma? Ha? Puri na ei lio te khin lan rak siau ve seh la na ei ngam lai ma? Oh, makhi tluk fi a nung mi tholung. Tholung bantuk a simi kha Pathian fa ah cannak lam Pathian nih a tuah. Zeidah a tuah? Tholung, keimah Pathian, hihi Jesuh. Mah hi tholung bantuk a simi pa minu hi Pathian mithiang ah cannak ding thianter awk a ṭha lo, ziah awk a ṭha lo, ka zul u. Cang-al le satpia in i kholh hmanh u law nan thiang kho lai lo. Ka zul rih u. Cakei nih a ṭial khi a hlo kho hnga maw? Hlo kho seh law nannih zong nan thiang ve hnga. Ka zul rih ko. Ethiopia nih a cuar khi a thleng kho hnga maw? Thleng kho seh law nannih zong nan thiang ve hnga. Cakei hi khuazei kan a ṭial hram ai thawk. Ha? Meihol in nan suaimi si ma? Tinbawi sin in va thuh ma? Zeitik in a ṭial hram a thawk? A ci in a ci bakhan a ṭial phun si cu. Ethiopia minak pipi hmur let pipi khi ma khi anmah cu anak deuh khi an i dawh deuh ve cu. Ma khi hna khi zeitik in dah na hram an thawk? A ci in nannih hi tah sualnak nan tuahmi hi Tinṭan man an kai. Ze phai cu zum kan zum hna lo mi sui te pa te pawl nih tinṭan an phonh ko lai mi sual tinṭan hi. Khai nih hmuam tinṭan, kunzak ei tinṭan. Tinṭan nan kai ma? Sual tinṭan cu nan thiam ma? Ai khoi nan lak? Thin thinhun le zai nan thiam maw nu pawl? Khoi ka nan lak? Nan ci te na rami si. Kha sual ci vialte kha tholung cu a ci na rat bantukin Pathian nih cu tholung bantuk a simi sual lo kho lo, ṭhat duh ṭha kho lo, din duh ding kho lo, din nan duh ma? Nan ding phit lai lo. Ṭhat ta nan duh ma? Nanmah ṭhat hna cu thaithawh aw hlah ei hlan cu ka ngamh ko. Ni hnih cu kaan ngamh bak hna lo. Nanmah he ni hnih um ding cu ka ngamh bak lo. Nan zia puang bak ko le ni hnih ahcun a fiang bak. Minung cu cu tluk i a ṭha lomi kan si. Cu tluk ṭha lomi cu Pathian nih pom a duh tikah vawlei ah a fapa a thlah i a fapa chungah chia i Cu a fapa cu na van zoh a van pom tikah a pom duh taktakmi cu a fapa kha si. Asinain a fapa chungah khan a rak um i a fapa a van pom ah khan a chungah kan rak um ziar ai i cu a fapa chungah cun kannih cu miding kan si bal lo nain a fapa kha a din caah a fapa kha kan caah kan dinnak si ai. Hallelujah! Cucaah Pathian nih ka thaw tein lunglawm tein a kan pom khawhnak ruang cu Jesuh chungah kan chiah ca si. Bawi Jesuh chungah kan um cang i Jesuh chungah kan um. Jesuh ah kannih cu Pathian nih miding ah a kan cohlan ti hi kan theology lakah Khrihfa theology kan timi theo ti cu Pathian, logy ti cu ruahning. Khrihfa nih Pathian le minung karlak i a ummi bia lakah a thuk bik cem te si. Vawlei nih a pom kho lo. Piangthar lo li liberal cawnpiaktu nih mah hi Bible caang hi an pom kho lo. Pakhat pa cu bia ka va hal i Adam sul kan i hrawm lo ti ko. Asiahcun miding an um maw ka ti. America cun an um pah ko ti. Kha. An um taktak maw sia ka ti. Um e. Miding an um ko ti. Saya an um bal lai lo ka zum lo ka ti. A ding bak mi an um ko dakaw ti. A ho ta nakin keimah hmuh ning ah oh nangmah hmuh ning ah cu si lai te. Nangmah hmuh ning cu ka ngakchiat lio i tangcheu ka cawn lio i ka upa pe dan ser bantuk si cang ka ti. Capo ka sai. Tangcheu ka kai ka te hin ka upa nih pe dan a ka ser piak cu. Amah nawl in nambat cu khenh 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 nih nambat 12 lehmah 12 kha khenh ve ṭha tein. Mah cu ngakchia teo kan si pe kan i tah. Ka van i tah pe ruk bak ka si. Ka hawipa ka hei tah ve hi pe nga le cheu keimah na niam deuh. Ah, pe ruk bak ka si kan ti. Kan i chok pe ruk ka hawipa pe nga le cheu. A si, si ok ka duan niam deuh cu. Oh si, si ko lai ti. Kan vang ṭin cu kan ṭin pa ah tang hra kai lio mi pa ka pu pa um ko. An inn tual kan vung phan. Bia cu kan ruah pah thluahmah kan tli pah. An inn hmai cu kan vung phan i thawng dun ti ra tuah ra tuah. Zeidah nan ceih mi si? Ka bu ah pe kan i tah bak hi keimah hi pe ruk bak ka si ko cung. Mi hi ko hoi pa hi pe nga le cheu. Si maw? Khoi nan pe dan cu? Ka pe dan cu an lak i ka u nih a ka serpiak mi pe dan number ṭha te ṭial mi cu si bawl cahang bak ṭial mi si mu. A van ka tah bak i thawng dun hrawng vun ah peruk an um lo peruk cu si kho lo mi si ti a sian cu a ka ti kan i el i ka hmai sen pah ani nih sin a theih ko i a van ka tah i pe thum le cheu lawng ka si ka hawipa cu tah hi pe thum Amah pe dan khan a van kan tah tik cun pe thum le cheu lawng ka si. Keimah pe dan nih a van ka tah ahcun pe ruk cu ka si ko. Na hngal maw hi pe ruk ka si ko hi tah ka van ti. Nangmah pe dan cu ho nih dah ser ti ka u bawi thai pa bawi thai pa nawl cu ma si mi hi cozah sermi si he kan tah lai ti a van ka tah cu pe thum fai bak cu ka si. Oh nihin ah han khua ka hi ruah tikah kanmah le kanmah he kan vai ti cio ahcun tu hi miding pah zong an um kho men ko. Chairman pa hrawng cu chairman a tuan kum hrawng ha cu ding ngai lai cu. Cu hlan ka cu hngal ve hlah mu mi kho zong hngal fawn hlah. Mai zong hi ongtu te hna pawl zong hi fiang lo mi lawng ne cu sui pa te hna pawl hi. Laimi cu chairman tuan lio le Khrihfa upa tuan lio ah ding zirziar ten um shwe kep lo bang tuan ti lo cangka Bible vialte hlonh dih. Khrihfa upa nih khan a kan tlaih cu nubu upa nih khan a kan tlaih cu. Kan dinnak hi unau kanmah tahnak a si lo Pathian tahnak a si. Kan Pathian nih a tahmi hi zeiindah a tah tiah cun Fapa Jesuh in a tah. Fapa Jesuh in a kan tah caah kannih kan dinnak cu Jesuh a si. Hallelujah! Cucaah cun nihin ni caan ah nang le kei hi thiamcoter kan sinak hi a tlawmpal te 90 le bak riat hrawng kan hmu i mang hi an kan chap piak ti phun si lo. Zakhat ah tung ngiah kan hmuh lio ah zakhat ah zakhat a kan hmuhter cu Jesuh thawng a si. Cucaah thiamcoter kan si fawh hi ti hi thiamcoter bia hi ai dawh taktak mi kan Bible ah hin Khrihfa lawng nih kan ngeihmi Mirang holh in justification an ti i thiamcoter kan timi hi bia ṭha taktak si. Pahnihnak, pathumnak, Pathumnak cu remnak reconciliation ti si. Kolos a ngan pahnih. Bible ca kan van zoh le Kolos a ngan sorry Kolos a ngan pakhat a hme pakul. Kolos ngan pakhat hme pakul. Mah hi remnak hi khuaruahhar ngai le zumh awk a har ngaingaimi thil si mi hi remnak hi kha nan hmu maw van rel ta hmanh u. Kha van le vawlei a ummi thil vialte kha amah sin i kirpi ṭhan awkah a fapa in vailamtahnak ah remnak a tuah ee. Mihi remnak kan fian khawh nakhnga ding caah hin zatlang nun ah a um bakmi cu pakhatnak ah misual mi nih miding sinah tuahmi remnak. Misual pa nih miding pa sinah tahchunhnak ah minung pahnih nih thil an i sual tikah misual mi pa nih miding pa a rem tawnnak Bible holh in ka chim a si ahcun Hlanlio biakam hlun minung nih Pathian an remnak tuufa maw, laileng maw, cawfa maw an i ken i mah khakha misual pa nih tuu van ken. Mah kha tuu kha tlangbawi nih a check. A check a zoh i a ke a keteng a bul si ahcun do a tla lo. A hna bul si ahcun do a tla lo. Do tla lo tiah ti a si. Do tla timi holh hi raithawinak holh a si caah mah kha do tla lomi te kha an thah sual a si ahcun tlangbawi pa kha biakinn chung i rai a va thawi lio ah khan Pathian nih a thah. Pathian nih a thah i a ruak kha lak a ngah lo i hrin an hnuh. Hrin an hnuh i tlangbawi a thi paoh ahcun misual pa kha lung in cheh a si. Mah kha Judah mi nih an ṭih tuk. An ṭih tuk caah an tuu kha ṭha tein an check. Do a tlami si ma si lo ti kha an zoh ṭha tein. Caw si zong ah cu ṭhiamṭhiam, meheh si zong ah cu ṭhiamṭhiam. Do tla a si hau. Tlangbawi pa nih rai a va thawi eh sual ngaihthiamnak cu a va thawi a va thawi lio ah misual pa cu makhan a rak um. Makhan a rak um i a bok. A bok i tlangbawi pa raithawinak kha Pathian nih a cohlan i dotlami a si ahcun Pathian nih a cohlan caah tlangbawi pa a nung. Tlangbawi pa a nun tikah a chuah hnuah a kut kha ai ṭawl i a ra i misual pa lu cungah a kut a chuan i shalom ti. Mah kha tlangbawi pa nih a kut a chuan hlan ah khan misual pa kha ka thi lai maw ka nung lai dah a ti a rak ṭap thluahmah. Cu a ṭah thluahmah lio ahcun tlangbawi pa nih shalom a ti ahcun mitthli dang a luang ṭhan i cu a mitthli dang cu lunglawmhnak mitthli a si. Sihmanhsehlaw kha mipa kha voikhat sual thianhnak nih a sual kha a thenh a tling lo i a thakhatnak ah sual ti ṭhan a hau thlahnihnak ah ti ṭhan a hau. Cucaah cu remnak cu tlam a ting lo. A pahnihnak remnak cu zei remnak a si tiah cun misual mi pahnih kar ah midang nih tuahpiakmi remnak. Mei hi zei remnak dah si ti ahcun Pathian le Israel mi hna karlak ah Pathian a thinhung. Israel mi hna nih Pathian an bia duh lo, siasal an biak tak tikah Pathian le minung kha an i hua zungzal i an thin an hunh zungzal tikah an karlak ah Pathian nih rianṭuantu pahnih a chiah. Pakhat cu tlangbawi a si, pakhat cu profet a si. Tlangbawi nih minung bia kha Pathian sinah an chim. Profet nih Pathian bia kha minung sinah an chim. Caan caan khat te ah profet le tlangbawi an chuak ṭi, rian an ṭuan ṭi. Tlang profet lawngte 16 Pathian nih a thlah. Levi phun tlangbawi an i chawng lengmang. Asinain cu rianṭuannak zong nih cun sualnak a ngaihthiam kho taktak lo i Pathian he remnak a chuahter lo. A pathumnak remnak cu miding pa nih misual sinah tuahmi remnak. A donghnak remnak cu zei remnak dah a si cang ti ahcun hi remnak caan hi a dih i minung kha Pathian he an rem khawh ti lo tikah amah Pathian lila nih a fapa a run thlah i a fapa in misual a kan rem. Holh dang ka chim a si ahcun Pathian nih na inn ka hram ah rong dir riangmang in a fapa in sahring thi an lonh i Ka fa kan i rem cang lai mu. Na sualnak kaan ngaihthiam lai mu. Ka kaltak ti hlah mu. Ka zamtak ti hlah mu tiah a fapa in a rong kan remnak kha Pathian nih minung sinah a tuahmi remnak a si. Tahchunhnak in chim lo awk ṭha lo. Lianto. Lianto le Mangherh nan um ma? Nan um sual ma? Um lo ti. Lianto nih Mangherh nupi a sualpi. Sual tak. A tlaihhrem. A sual ma? Ama cu sual si ma? Si. Lianto nih Mangherh nupi sualpi. A hau nih nawl ding. Hau nih nawl ding. Lianto nih nawl ding si lo mei? Oh, maka kha mi si. Misual pa nih miding nawl ding. Maka cu minung phung si ko cu mu. An pahnih khan an rem kho lo i Kio Hu nih an karlak remnak a va tuah. Pastor Kio Hu nih remnak a va tuah. Mah hihi hi remnak a si. An rem kho hlei lo. Remnak tuah zong an rem kho hlei lo. A doknak bik ahcun Mangherh nih ei ka u nangmah he i huat cu ṭha lai lo. Zeiti ti awk ṭha hlah kan nupi zong cu a nung ko i vei a cang sualmi a ruat ko u selaw i ngaithiam ko si a ti. Mangher nih cawtu min Lianto kha a va rem. A um bal maw? Ha? Nan thei bal maw ma cu? Mah kha khat Pathian nih nangmah sinah a tuahmi si cu. Na hei sual bet bet na hei sual na hei sual i Pathian zei na va rel lo lio ah khan do Pathian nih a fapa in a rong in rem cu. A mak tuk cu. Lianto nih mangherh hi a nawl ding. An rem lo tikah midang nih remnak zong tuah ding. Kio hu zong nih tuah ding. A hmaan ko eh. Asinain an rem khawh hlei lo tikah zeitin dah um? A nupi an sualpiakmi pa mangherh nih cawtum aa lak i lianto a va rem ah hin zeitin dah um lai lianto kha? Ha? Nangmah va siter tuah zeitin na um lai? Sisui pa zeitin na um lai nangmah si chun tuah. Pathum in. Zeitin um lai pakhatnak ah? Aa lawm lai. Ma cu bantuk va sual bet bet thei a hei nawl cu i lop lo awk ṭha ma? Ma cu hmanh aa lawm lo mi cu a molh nawn mi si lai cu. Ma cun nan van chim mi cu zei? A ning a zak hrim hrim lai. Ningzah lo awk ṭhat lo cu. Cun teh ha? Aa ngaichih hrim hrim lai. Unau, Pathian mi hna, Pathian dawtmi hna, mah tluk misual kan si lio ah hin cungnung bik Pathian nih a fapa in a kan rem i ka rak in mak, ka rak in hlawt mi kha atu ah kan rem ṭhan a kan ti i a fapa in a rong kan remnak thawngṭha kan theih tikah hin kan i lawm hnga lo ma? Ha? Lawm e. Mah cu hnu ahcun zeitin kan um lai? Kan ning a zak cu. Cucaah cun dawkaw piangthar nih hin mi sual kong hi ka thaw tuk in kan ceih ngam lonak a ruang cu ma si cu. Kanmah hi kan rak sual ve caah misual kan hmuh tikah a sual le kan ti ngam lo cu. Zei ruangah amah nakin kan rak sual ve cu. Remcawkmi kan si caah khan zaangfahnak kan ngeih cu kan ning a zak cu. A donghnak ah zei? Kan i ngaichih hrimhrim. Ka zul u, ngaihchih cu tuah ti lo. Laimi ngaihchih cu ngaihchih si lo cu. Zu nan ding i nan ri i palek nih nan tlaih hna i ṭhuat hna thong ah nan thlak hna i mah cun tlawmpal cun thong nan hung chuak i nanmah ning ṭhiamṭhiam nan tlak ka hrawng cu ka ding bak ti lo a poi bak si ka ding bak ti lo nan ti mah kha kha ngaihchih si lo rim caan tawite nan rim tlawmpal ah nan mah ning na paw fah hnu i kuak phiat hi sullam a ngei lo atu khan phiat Halkha kan upa pakhat ka u piangthar na si kunza ei hlah ka ti palek si ka va leng tawn i kunza ei hlah ka ti ah sa thong ah ei lo hum kholo ah pahnih hnih bak ai bet kunza cu duh taktak hi ti to ti hin a ka hin a hmum khat le bo tur khat le bo tur chun tla a khai zungzal ko Ka u ma ti cun ti hlah ṭha lo nang piangthar na si zoh chia ti le cu duh ti lo. A donghnak ah cun hika te hin kunza khainak ah mah te te a pop. Mah te a pop i cu cancer lut ciammam. Ka vialte kok dih. Ka vialte hi tla dih. Mah kan ril rawl zong chuak dih. Rau lo thi ko. Unau, Pathian nih hin mu a kan dawt tuk caah hin thil sual tu he kan siang lo. Kan hngal ko na na tein kan tuah tawn caah hin thih cu lo kan thi tawn cu. Lairam ah minung tam tuk hi kuak ruangah thimi an tam tuk. Pastor tampi zong kuak ruangah cancer in cuap cancer thimi an tampi. Cuap cancer thimi paoh kha kuak an zu dih ka ti lem lo. Asinain kuak zu a tam deuh cu cancer an thi. Keimah zong hi kuak ka rak zu ve. Kuak ka rak zu pastor reverend ka si tiang. Kan nih lio tham cu a poi sai lo cu. Biak din te hna tham cu zun zun ṭhatnak ti si. Kan inn tang ah hin ZBC kan inn tang ah hin wine kan tuah. Speed wine thaw tak mi khual kan tlawng kan hong tlun bak ah nu boy maten tho lang hi van hut kak kak thut mong phut an um ni ah mun sin wine cu kan thuat ko khual kan tlawng rengkun Mandalay kal pa biar cu kuak sikrik thuat nuam taktak 98 ah biatak ka van ka van chim ta lai kan nu cu kuak zuk si duh hrimhrim hlah kaw Irene pa ka ti hoi ti kuak na zuk ahcun kan pawng i hlah ti ah nan pawng i lo ngai cu kan i mak lo si ma si khawh lo ta na rim nam tuk ama cu rim nam cu ka ti thlalang ong ko ani ka kuak bawm cu phur ka hi hlonh a tlaknak ṭha tein ka zoh. Nithum hnu ah ka va char ṭhan. A ngah lo, a fawi lo kuak phiat te hna hi a rak fawi lo. Voksa ei khawh ka hrim ahcun a nomh ning hi khuaruahhar ter si. Caw thau nawn te van ei cu khawh cang ka kuak zuk a thawt ning silole lo ria i thingteng zawn i zunpi zun i ma cu pa i kuak zuk a nomh ning khuaruah ah mising chim awk ṭhalo mi lawng te si a thaw taktak nuam tak mi khi si ah thaw bak voi khat cu 98 ah Bawipa bia cu ka pemh ve cang i ka pemh hnu zong cu ka zuk pa rih ko voi khat cu Bawipa zanriah ka pe ciammam i Bawipa zanriah ka pek pah cun Bawipa nih a ka chawnh ko. Ka lungthin chungah rami cu thawngdun na kuak tlaihnak pi cun ma citluk i ka thi le ka sa cu na hei tawn ve na ningzak lo maw ti kha rak ko. Mah ni cu ka ke kuai ning hi khuaruat tak si. A ka therh dih. Ka ṭap. Zei ruang dah a ṭah zong kha an hngal lai lo. Laimi cu mi ṭah hmuh pawl le ṭah cio. Ṭahnak sullam cu ka hngalh huaha lo. Ka kekuai tuk i ka rak kekuai tuk cu an rak ṭap cio ve. Mi ṭah hmuh cun ṭah kha chuak chin lengmang ve cu. Sau taktak kan i ṭah. Nu thi pa thi bang ma cu. Saupi ka ṭap ma khan. Mah cu zanlei sang cun kuak hi a rim theih zong ka duh ti lo. Nihin tiang kuak hi kuak thawtnak hi ka rak thei tuk. Kannih lio cu khahpawng timi rak cu khahpawng timi cu ata ataka sikrik bantuk a si lomi a lanmi khi mu. Ma cu a man fawi te cu a thawt a rim hi thaw taktak mi khi si. Kan rak duh lio cu ma cu khahpawng rim hrim cu mi an cu tungah a lang hla ting a dawp. Mah tluk cu a thawmi khi si. Asinain Bawipa nih a ka chawnh na cangka tein a rim zong ka duh ti lo. Kan Pathian min thang ṭha ko seh. Kuak ka van phiat na cangka cun ka thawt ṭham kai thawk ciammam i ka pawng cu ṭhang ka balah ṭhang he ka hong thau ciammam hi atu hi ka pungsan hi zoh ko a hlan cun sa ceu ham nih khi zo to khi sa thong dun paw khi cheng palang lo ko khi ti ti ka paw hi a dem ka ka hme te Sinain atu cu hi Pathian zaangfahnak in ei khawh lomi zei mah cu lio caan ahcun fathau ka ei kho lo, voksa ka ei kho lo, ngapi ka ei kho lo, bahrum ka ei kho lo. Mah cu ei kho lomi lakah a ṭha bikmi cu fongvei cuar ka ei kho lo le rem ngai. Hmuai cuar ka ei kho lo le bu an ka chuan piak lengmang ma kha a rem ngai. Asinain sa pawl kha ka ei kho ti lo tikah khan khual tlawn han a buai thlak tuk. Sinain kuak ka van phiat i kum khat a rauh bak ahcun Cabuai le ṭhutdan si lomi paoh cu a ke pali simi ka ei dih. Zeizong vialte ka ei dih. Sa vialte ka ei dih. Ngapih ka duh ning cu khuaruahhar. Unau chim duhmi cu Bawipa Pathian nih kan nunnak hi thiang tein hmuh a duh. Hallelujah! Amah he remter kan si hnu ahcun amah rim nam seh ti a kan duh. Na kuak rim nakin Jesuh rim nam seh ti Bawipa nih duh. Hallelujah! Cucaah cun Pathian nih a kan rem i kan tuah ciami thil vialte kha kan zei kan zei ka zulu ngaihchih cu tuah ti lo i ngaihchih a hmaan cu tuah ti lo si ka ngaihchih na ti tung in na tuah ṭhan ahcun ngaihchih si lo zei rim caan tawite na rim Ni caan ah Bawipa Pathian hmaiah kaa ngaichih cang timi ahcun na tuah tawnmi kha Laimi ngaihchih cu hmaifa hmeh he ai lo ka ti cu. Malaysia cu hmaifa tam ngai cu tu hi hmaifa zong ti rua lo ah hmaifa tam ngai hmaifa Laimi hmaifa hmeh cu zo a vak i pup Tlawmpal ah an va mawi pakhat hong cu pup a haw nam lai ti hngalh ko mi thar huat zungzal maka Laimi kuak kan i phiat kan ti zongah zei kan tuah kan ti zongah maka kha zung Lai lei ah inn inn pawng nan thlo tawn si lo mei Lai lei nan um lio ah mah khi inn pawng bel nan nan hlawh lio ah khin minung ekpi khi suk te nan hmeh sual hmeh sual um theu cho suk nan hmeh sual eh mah ek te cu a hmeh nuam ngai eh tiah nan hmet ma ti nan ti ek a si nan van hngalh cangka eh nan kui khan nan put khoi ka tika bara ci nan hnor he chat phia vai thum nan thu ma cu hnu zong cu nan him rih a nam ti lo zong kha nan hnar a tangmi kha a nam ah nan ruah ṭheu he mah zan kha cu na kutin rawl na ei bak lo kha darkeu na ei hrim ma kha fiang mi si cu tuk i fi a nung mi minung ek sawsawh hme hmanh ah cu tuk in kan chia ahcun Pathian nih sual a huatmi na hngalh ahcun na tawng duh ti lai lo. Hallelujah. Mah ka he khan a pungsan ai khat. Cucaah ngaih ka zul ngaihchih cu tuah ti lo a si. Ka. Pathian nih a kan rem i Nangmah le keimah nih Pathian cu kan va rem sek len Bawipa ka ngaithiam kan timi nih hin Pathian le ngaihthiam le ngaihthiam a ra lo. Amah Pathian tu nih khan ka fa kan i ngaithiam lai mu, na sual kan ngaihthiam lai mu tiah a fapa in remnak a tuah i vailamtahnak ah sahring thi a lonh i a fapa thisen in nang le kei remnak a kan tuah. Hallelujah! Cu remnak a cohlangmi cu an i lawm hrimhrim. Cu ruang cun pei lawmhnak thlam ka lung chungah um Jesuh ceunak caah hi ceunak ni nakin ceu deuh ka lung chungah a um. Lunglawmhnak thawngṭha bia ka khuazakip ah thanh u. Kan i lawmhnak cu si cu. Mah hi thawngṭha a theimi pa pakhat cu a zengmi si i a hawipa nih a cawngh i a umhar tuk a hawipa cu a va vahnak a thawngṭha a va thei. Thawngṭha a va theihnak cun a hong chuak i ka kawi a ti oi ti. Ai Jesuh nih a kan dawt tuk ah ti. Koi zei di bil na thei ti. Jesuh nih an dawt tuk. An dawt ning hi ah Macu ka kan rak theih lo cu a poi tuk ah ti. Ka kawi a ka dawt lo ca pei hi ka zen dih hi. Mi hi dawt cu sima. Nang na dam ko cu kei hi do tuah. Ka kawi a si lo, vawlei taksa cu zawt phung si ko. Na thlarau hi na thi lai i vancung khua na kai lai hi an dawt tuk ti. Bible ca kau piak. Ka zulu Pathian nih zeitluk in dah a kan dawt hi ruat hmanh u. A kan dawtnak kha a ngan tuk caah Pathian fa tiah ti kan si. Pathian fa ti lawng hmanh si loin a si in kan si hrimhrim. Mah kong cu a van rel piak tikah aa lawm tuk i ka khuai keimah Pathian fa ka si ve ti. Si e! Ka si taktak maw? Si e! A kut pakhat te thlir i dammi te kha Bawipa kai lawm tuk mu. Ka no lio caan i zeihmanh a kan rel lomi vialte kha ka ngaithiam mu. Hla ṭial. Hla van ṭialmi zei ti dah ti ahcun a lianngan siangpahrang sorry vancung khua ummi kan Pathian nih Bible nih a kan dawtnak kha chim. Cu cauk ah bia ṭha tampi ka hmuh. A sung bik cu Jesuh dawtnak a si. Keimah hmanh kha a ka dawt caah tampi kaa lawm. Pakhat le chorus sa to sih. Vancung khua a ummi kan Pathian nih Baibal nih a kan dawtnak kha a chim. Cu cauk ah bia ṭha tampi ka hmu. A sung bik cu Jesuh dawtnak a si. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah hmanh kha a ka dawt caah ka lung aa lawm ngaingai. Number zeizat? Ha? Man to Khrihfa upa nih sui pa te pawl nih rang ten chim u. Si e. A lianngan siangpahrang ka hmuh tikah kal a sung bik cu mah hi a si lai. A zungzal dong loin vanram ah khin Jesuh nih a ka dawt te ka sak lai. Bawipa nih a rem cangmi fale hna cu an i lawm dah kaw. Hallelujah. Kha doknak bik ah. Tuzan i Jesuh nih kan ca i a nunnak a pekchan thil pali lakah a donghnak a si. Cu a donghnak cu zei a si tiah cun tlanhnak. Kuatkhatnak Peter a ngan pakhat a hme hlei riat hlei kua kha ka zul tau. Nanmah tlatnak man cu dotlak lonak zeihmanh a ngei lomi tuu fathi bantuk Khrih thi kha a si. Kannih cu a man in cawkmi kan si tlanhnak timi cu Pathian cawk cawk a si lo i amah ta a simi kha sual sal ah a kan zorh i cu a kan zorh ciami kha a kan tlanh. Cucaah tlanhnak na fian khawhnak hnga ding caah tlanhtu tlanhmi tlanhnak man a man cotu a bit ko. Kharang ten tlanhtu ha misual a kan tlanhtu Nangmah tlanhnak dingin nawl a ngeitu, nangmah tlanhnak program a suaitu ho? Oe, oe, Pathian. Tlanhmi misual, tlanhnak man Jesuh thisen a man cotu Nanmah Lai lei nan um lio khan nan van theih ko lai i thar nan tlanh tawn cu lamei vok thar ar thar ma khan nan va tlanh tikah khin caw fate te bantuk vok fate nan tlanh tikah khin nan tlanhnak a man kha vok fate nih mai lak vok te nan tlanhmi kha vok fate nih mai lak A man cotu Pa Pathian a bit ko zungzal kha mah hi kong hi ka chim poah ah hin keimah kong ka lung ah chuak a chuak i macun ka chim lai keimah kong tahchunnak in mi hi kong hi kan fianter lai mu keimah hi ka pa min hi Ka pa min hi Thangkom. Thangkom nan um ma? Thangkom cu ka pa cu Zokhua. Ka nu hi Sungnawn. Ka nu hi Hrawngvun. Keimah ka min cu Thawngdun. Khuazei mi? Ha? Oh, nanmah nu si lo, a fiang rih lo. Nau pakhat ka ngei i a min ah Cia Sang. Kan pa ai khat mi. A nu zong Zokhua si, a pa zong Zokhua si caah Zokhua. Kai ti ko si lo. Ka nu le ka pa hi thongkhat zakua 59 an um. 59 bak ahcun an i ṭhen ṭhan. Ka thinphan ning bak cu ka um lo dengmang. Tlawmpal te duh. Ah, ka um man fafang te khi si. Ka nu le ka pa cun a ṭhen ko. Ka pi le ka pu nih khan man khirh kha an ṭih caah lo ah ka nu nih a ka riahpi lo ah ka chuak. Ka lai hritannak um lo ve far cehnak nam in thingliong cungah che pik. Tu hi ka lai ṭha sasai lo. Mi hmuh ka siang pah lo. Mah khan lo ah kan a ka riahpi ma cun Hrawngvun khua bawi nih an kan lak i a vanpang ah rua, a zel ah rua, a cungah di a niam nawn ten ma ci inn cu an kan sak piak. Mah cun tlawmpal te ka lung hong fim ka van theih ma kha. Ba cu ka ngakchia zo khua mi cu ka si Hrawngvun ah cun ka um tikah phun khat unau zong ka nei lo. Keimah lawng bak ka si. Ka phun hi sawm he lungfa chung sawm he nan masin rawl ei ko hau mu phun khat kan si kha sawm hal lungfa chung a si na cu phun khat ka nei lo kan i vel tawn i ngakchiat lio kan ti cu ka takan ka chuih phuk ten ka chuih pa in lakfa thu an ti pa Makha ka sullam ka hngal ti lo ka nu ka va hal i ka nu lakfa thu an timi hi zei si ka ti. Ah, An in tei lo i ma cu mifim te tinak si ai ti cu. Kha chim hna lai. Eden dum in Pathian nih a mak ciami Adam le Evi tefa paohpaoh hi Pathian mithmuh ah lakfa an si. Zeicah mak ciami? A zeimaw caan te ah Pathian kha a vaiphuang tawn i minung pakhat ti bantuk, chungkhar pakhat ti bantuk kha a va khamh tawn. Sinain vawlei mi vialte si bal lo. Ka zul u. Cucaah kannih cu Pathian hmai ah roconak nawl a ngei lomi Pathian ral, Pathian lakfa kan rak si. Kha Paul nih fiantermi si mu. Rak si e ti. Khano ka pa hrawng vun a ron ah hin ka nu nih a hmuh sual lai tiah ka phan i lo ah a ka kalter cher mi inn ah a ka lenter cher ka pa ka hmu bal lo a ngan le hmet zong ka thei lo ma cu me cu bia ka theih le cangka cu ka pa huat hram ka thok ka pa cungah ka chin lo angki bawng bi in ka kuat cungah ka la duh lo mi ka ṭhet ka hruk duh lo Hal voikhat cu tawinak in ka ni ka pa far nih a ka lak. Halkha siang ka kai. Halkha siang ka kai cun ka pi hi mifim ngai si kaw ka pi nih ka ni vapa kha Pu Cawng an ti. Koi Cawng a ti oi ti. Thawng Dun hi lakfa si ṭha lo ah phun thawh va man tuah ti. Hrawng vun ahcun a va kal i tangka 250 va man. 250 va man a hong tlung i Hakha cun ar an thah. Ar an thah i savan hren kawh sumtom thla van cam piak. Tuzan thok in a aw kuang ei su. Thawng Dun cu lakfa si ti lo. Thla a vun cam. Amen. Zan te kan ei. A kan ei khawh zan ka pi nih a ka i. Thawng Dun ti vei vaw tuah ti. Ka pi cu Cin tlang mi si ko. Ra tuah ti. E ka ti. Tu zan thok in mu ti. Oh, lakfa ka si na ti lai lo. Lakfa na si lo. Phun thawh man fa ti ko. Zei chim awk cu um lo i. Iei. Ngai. Eden dum in mak ciami fa vialte hi Pathian nih fa si khawhnak ding caah a kan hlam ṭhan i phun thawh a man i arsa a thah. Kan phun thawh cu Jesuh thisen, kan arsa thah cu a nunnak. Hallelujah! A taksa le a nunnak. Cucaah cun Bible chan ti ka zul ka sa ei lo i ka thi a ding lomi cu ka mi si awk an i tlak lo. Jesuh taksa le a thisen he a nunnak hi kan arsa thah le kan phun thawh si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. AD 30 kum thum ni san thla ni hlei ngani ah Pathian nih phun thawh man i arsa thah ciami kan si. Vawlei cung miphun vialte hi Pathian nih a fapa in phun thawh man i arsa thah cangmi kan si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Na zumh ah siseh, na zumh lo ah siseh, na hngalh ah siseh, hngalh lo ah siseh, Pathian nih an hlam. A fapa in an kawl an hlam. Voikhat cu ka pa hong Halkha cun sei nganpi ai phorh i tual dong ah ka pi nih a hmuh. Thawng Dun ti oi ti va dong khi na pa khi tiah ka hmu bal ve lo i ka pa cu eh ka ti ka va kal i kut ka van tlaih. Ka pa na hong ma ka ti. Aw ka hong. Kanmah zo ka holh chim ahcun nan ni sual le ti khan nan theih mi holh kai chim bal. Aw ka hong ka ti. Kut cu a ka thlah lo, ka tlaih fik ten. A ka zoh i har na si ti. Thawng Dun ka ti. Khuazei mi ti. Hrawng vun ka ti. Sum nawn fa kha maw ti. Aw ka ti. Khan cun a sei kha van i chiah zokzok i thlir thlar van ka tlaih i kum 16 ka si bak ah ka pa phei cungah a hmasa bik ka ṭhut si. A van ka pom i ka pa cu ṭap thluahmah ko. Ka pa ṭap. Ka keng cungah ai bok he ṭap. Kei cu ka ṭap lem lo. A rim chia pah ko ka rem hua lo hi. Lai lei rim kan ti cu. Ka pa cu ṭap thluahmah ko. AD 30 kum thum ah Bawipa nih phunthawh a man i arsa a thahmi fanu le fapa hna nih Pathian khi ka pa kan ti tikah nangmah nai lawmhnak nakin Pathian ai lawm deuh. Kan Pathian hi aa lawmh tuk ah ka pa bantukin a mitthli a tla ve lai ti ka ruah. Pathian aa lawm tuk i Vancung darkhing tum tua nihin lawmhnak ca pakhat nih a sual a ngaihchih cang. Nangmah nih ka pa Pathian ka pa na ti tikah hin vancung ah hin lunglawmhnak a khat i Pathian thinlung ah lawmhnak a khat i van ah lawmhnak darkhing an tum. Kan Pathian min thang ṭha ko seh. Ka pa ai lawm tuk. Lawmhpitu an um lo. Aho nih an lawmhpi lo zongah amah lawng ai lawm tuk. A ka zoh ahhin a lung a tling tuk. Mi fa dawhdawh le mi fa ṭhaṭha a zoh hna lo, a zoh hna lo. Keimah a ka zoh ah khan a diriam tuk. Unau, Pathian hi ka pa. Ei Bawipa, kai lawm tuk mu. Ka sual na ka ngaihthiam i kai lawm tuk ee na ti ahhin Pathian nih aan zoh thla tuk. Aan zoh ahhin Pathian a diriam tuk. Pathian ai lawm tuk. Zan ah ka pa cu ka pawng ah it a ka kuh. Zing ka thawh i siang ka kai ah a ka zo ka ka khumh tiang. Ka hong kir ah hin inn ka phak in ka zal a ka lak piak. Ka pawng ah ṭhu. Ka pa nih a ka zoh thla ning he khuaruahhar taktak si. Unau, Pathian hi ka pa na ti i na sining vialte na kaltak i Pathian hmai ah ka pa na ti tikah hin Pathian hi nangmah loin a um kho ti lo. Na pawng um hi a nuam tuk in a theih. Nangmah sin um ah hin aa lawm tuk Pathian hi. Nangmah he um hi nuam tuk in a theih. Kan Pathian min thang ṭha ko seh. Bible siang ka va kai i ka pa cu zokhua kan kei cu hrawng vun ka um lio si. Ka pa ka tlawng. Bia ka halmi pakhat cu ka pa fapa pahnih te lawng na kan ngei i ro ka co ko hnga lo ma upa deuh ka si in na ro hi ka co ko hnga lo ma ti na co lai lo ti hani na co lai ti hi pa nih hin co lai ti hi upa nih ro co ding sinmi kha hi pa nih co lai ti ai zei ruangah a ruang cu ka hal duh hlah ko na nau nih co lai Pe lo zan riah kan ei kan ei khawh khin thawng run ro na co lai lo kan ti cu na ngaihchia ma ah co awk zong na ngei lo ca ti mi phung in ta ti lo hmun inn hmun kan ngeih mi vialte cu ta ti ah ka te hna cu ka co lo zong a pe lo sinain na co lai lo timi te kha ka fah sak tuk ah hin ka ngaih te chia pah Famin chawng si ṭung i roco hnga lo bia cu na co cang lai a tlawmpa cu na co lai a ti lai ra ti ka ti na lak ah a van nolh i na co lai lo na nau nih co lai ti hoi pei lo pei lo pei lo te ka hi ti kuak ka zuk lio cu hoi ka kuak cu hulum acin ka zuk hoi Ya Bible siang ka cu kuak zuk ma si ve hei ti pa cu. Kuak cu ka zu pah mah cun. A von pehmi cu ka pa bia cu ngai thawng dun ka bia ngai ti. Hrawngvun khua i um pah bu hin Zokhua hi zeitindah ka co lai ti nai ruah? Na pa Thangkom ro hi co na duh siah cun na nu sung nawn hi na chuahtak a hau. A ka ti ko. Ngai. Thangkom hi Pathian ah kan chiah chung lai. Sungnawn hi khuachih Satan ah. Hrawngvun hi khuachia pennak. Zokhua hi Pathian pennak kan van chiah chung lai. Vancung pennak rothil hi Satan pennak ram i um pah buin na co hrimhrim lai lo. Ka piangthar e tin a au i Pathian fa ka si e na ti len zongah na nunphung kha nifatin te na nunnak ram kha khuazei ka dah na um ti kha Bawipa nih a zoh. Kha bantuk fa cu an si cio ko. Khi Muslim zong Hindu zong an ca Jesuh thi ve ko. Sinain an nang le kei cu zumtu kan si caah thawngṭha kan theih le cangka tein hrawngvun a simi Satan pennak ram kha kan chuahtak i zokhua ah kan i ṭhial tik lawngah vancung pennak ro kan co lai. Hallelujah! Khoika dah na nun? Na nunphung khoika dah um? Nifatin te nuam na timi zei dah si? Zeidah a nuam na ti? Cucaah kan nu Satan pennak ram in vancung khua Pathian ro hi zeitik hmanh ah co khawh si lo. Na umnak, na nunphung na ṭhial hrimhrim hau. Nunphung ṭhial cu nan thei ma? Pathian a bia bal lomi nih Bawipa a biak lai cu. Bible a rel lomi nih Bible rel a duh lai cu. Hla a duh lomi nih hla sa lai cu. Hallelujah! Cu pei nunphung cu si cu. A biakinn zong panh duh bal lo. Thla zong cam ve lo. Bible zong rel bel lo, rel lo. Pathian fa ka si. A deu. A ngah lo. Cuti cun thongkhat tu ka 87 ka nu nih a kan thih tak. ZBC rian ka ṭuan i Rengkun ah kan nu bal siang kai i Rengkun ka nupi le ka fale kha bia ka ruah hna i kha ka nu nih a kan thih tak cang. Hrawngvun pastor an ngei cucaah cun Zokhua ka pa ruak kan fim lai Zokhua kan tlung lai ka ti. E an ti Rengkun in Zokhua kan tlung. Zokhua kan tlung i ka pa cu kan va kawh ka pa hi pa lak ah rian ṭuan mi si. Ka pa kan kawh i kan nu nih vok hme te thah. Khua upa vialte kan kawh hna i Zokhua upa vialte cu. Kha nihin cu thla thlacamnak kan sawm hna. Sinain nanmah nih thla ning ka campiak lai lo. Ka pa nih thluachuah ka pek lai ka ti. Kha atu cu chungkhar ca thlacam caan. Pu Thang Kom nih a fapa Thawng Dun le a fale ca thlacam lai ti si. Ka pa cu thlacam zong thiam huaha lo nain lak a dir ve ko. Ka nupi le ka fale he ka pa ka hram ah cun kan rai, kan khuk kan i bil. Ka pa nih cun a kut a samh i thla a cam ciammam i a ṭap i a mitthli kha ka lu cungah a tla. Ik thluahmah in a ṭap. An kan ṭah dih. Kanmah zong kan ṭap dih. Makhadi cu ka chan chung ka philh khawh ti lo dingmi caan si. Cu ni cu ka thluachuah hmuh ni si ti zong ka ruah fawn i ka philh kho lo. Thlacam amen kan ti le cangka ka pa cu ka kuh i ka hnamh. Ka nupi le ka fale nih a ke a kup na a kut a tlai na an rak kuh an rak hnamh cio. A tawinak in caan tlawmpal ah ar kan thah i thlakhat a rauh hnu hrawng ah ar kan thah i thaw taktak in kan chuan i ka pa cu dum ah kan umter i dum um ka duh ti dum ah kan umter i dum ah cun rawl kan va pek. Ka bia te kha ka chuahpi. Kha ka pa, Ro cu ka co cang ko lai lo maw ka ti. Na ro cu hau na phawt lai cia sang maw na phawt lai keimah dah ka ti. Thawng Dun ro conak kong ceih awk um ti lo. Ka ro vialte nangmah na co dih lai, na nau nangmah na zohkhenh lai. Ka ngeihmi vialte darkeu kiak phikuai tiang khin nangmah ta si. Ka ruak zong na ka fim lai ti. Ka ruak na ka fim lai. Zarh khat ah saru cuai khat na ka cawk piak lai ti. Thengia cuai khat he ti. Zarh khat ah ma cu vialte na ka pek lai ti. Pek bak. Chim ka duhmi cu Satan pennak in Pathian pennak ah kan nun aa ṭhial le cangka te hin Pathian phung, Pathian upadi cu rocotu na si colh. Hallelujah. Ka zul u kannih cu Pathian rocotu Khrih roco hawi kan si cang. Hallelujah. Cucaah tuzan ah hin van siangpahrang fa kan si. Zungzal nunnak co dingmi kan si. Bible kau kan rel lai i thla kan sa lai. Biathlam a ngan pakhat Nan hmu maw? A hme pangan. Nan hmu maw? Rel u. Kha za a Pathian le a pa rian kha tlangbawi bantukin a ṭuantu dingah siangpahrang phun ah kan ser. Hallelujah! Hau phun? Khuadei siangpahrang, Ethiopia siangpahrang ma, Malaysia siangpahrang ma, khuadei siangpahrang, van siangpahrang, na si maw? Na si maw? Van siangpahrang, zungzal nunnak rocotu Pathian nih an tlanh cang. A fapa in an tlanh cang, phunthawh an man cang, arsa an that cang, rocotu na si tiah thawng kan thanh. Hallelujah! Zungzal nunnak rocotu ka si a timi vialte nih kut beng u. Na kut bengh cu a fawi nain na nun ṭhial kha cu har pah ko lai. Kut bengh cu a fawi ko nain nun ṭhial kha Bawipa nih a zohmi si. Kha hlasatu hlahruaitu rau.